Yah, ada nasi ya. Sing nyakan nih. Iya. Sing nyakan dah lo. Sing, Bu. Lah, jangan nak nyakan nak lo. Pada sampai meli gén nasi. Wak suba dadi nak, nah, rajani nganten suba. Muruk nak bena nak. Muda ya bena. Muruk sing nawang matakon, dadi takon nah. Sing sajan lah sopan santun. Kéto lah jani pidan ké mémé ané jumah né jeno. Ngelah mantu. Cek pragat meli gén. Instan matanjén. Iban gén beneh né. Kadén dot ngidih dedar dah. Tanjén dah sing ngidih kala. Kéné abang lah mantu sing laotak. Sing nyak masara, sing matuané. Bag kunci kamar gén. Nyampat apa? Mapiring apa? Lacur dong lah mantu tawang. Apa orang Bu tuh? Mun Bu merasa dua ajin dia. Ini nak sing ada madua ga. Kalau harus ngerti umah anak. Eh, Bu, dijana yang sing ngerti. Bak lu sing ngerti. Nyampat sing bisa. Nyakan sing bisa. Kemudian kalau terus sing nyemak-nyemak gaé. Pregat nyemeten dogén. Nyajang ngajana. Melajah jani melajah. Bas-bas di nak lo. Masa nyampat ké sing bisa. Ngerti nak bedik nak. Buap nak tua nyemak gaé. Nah, Bu. Dia yang menyuruh. Sing jatuang sing ngerti pia. Pang pia tersinggung. Ya, mara teka. Mara, Mek. Iluh ja, Mek. Tuh di tengah. Mai malu. Mai lu negak. Udah. Nah, ada orang. Mai, negak lu. Terus, jadi ben Bu ngidih, orang nak lu kurang. Mengken, Bu. Lajin ya. Udah patut nih. Semang bangun. Keren ya. Nyampat, nyakan. Agak ngil gén. Ayo nak ibu jumah ngwai kan Bu nek ngurain ading-adingin gitu ya, nak sing nawang aku soalnya kan anu belog gitu. Mesti ngurain ling yani, sing tawang. Nah, Bu nek ngading-ngadingin ngurain kan Bu nih fokusan jumah, saya jumah aja. Pang kuda boren. Ya kan menggaé sing tawang, Bu. Gitu nak cara jani nih. Nenek tuh ajak rasa gerusu sing ngidang, Bu. Ayo nak mara soalnya tuh. Gitu mirip nang cara jani ya. Bojoren, pregat nengil gén. Teka nih Bu lika ling di marga. Pregat meten gén. Nah, kudiang men, Bu. Biar jelek, biar kéngkén, nak Bu masih ngelang mantune, yang langkonane. Nak tuh nak dadi ajin, dadi urukin. Itu paksang raga merebat yang ada. Nak meduman hidup kudiang. Sing kéto, Gus. Pidan Gus matunang. Sing tan ajak mulih mai. Subane suba kal nganten. Mara ajak mai. Kéngkén kadén sifatné sing nawang. Kéné apa panadiné tawang. Yén ia orin, tersinggung. Men sing orin, sing nawang apa ya. Kala kéto, Gus. Ajin alu kurenan. Men Buk kal ngorin nak ia tersinggung ia kal biin. Nyén nawang Gus nyén agatnya ia tuut. Men ibu nak suba kenyel suba ngorin tawang. Nah, men kéto nyanan tiang ngorin kurenan tiangé, Bu. Jani tiang mara suud makuli, kebo sajan tiang kar manus kali. Enjak jak anggota bin. Nyén kasebeng-sebengin kéto. Raga ngalih kurenan gena. Oh, membantu, nulungin. Makejang orina sing bisa, kar kéngkén carané. Kar terus-terusan kéné. Sing bisa kar melajah-melajah. Da patuangan cara tongos di rumah bajang. Di rumah bajang udiang idang. Kena pules, kena kéné. Dini awaké ba madan makurenan, pelajahin. Da patuanga kéto. Apa sing dadi pelajahin? Amun to ba yang nuturin, ngorta, dingeh apa sing? Pura-pura pules apa kéngkén? Beluh pelih, kéné ba. Pesu munyi sing nyaru-nyaru. Nang bang beneh bedik. Aéng ba grogehané. Aéng ba gedé gerak luhé. Nah, yang ngresep ban munyin yangé tunian onan to jalanin. Amen sing ja, kanggo ba keneh luh ditu, kéngkén ja keneh luhé. Péh. Iluh sing ngerti-ngerti, Iluh, eh. Éngkén, Bu? Cek pelagan cek pules-pules, dogén. Tengah kamar, ah. Ngau nak tua nyemak gaé. Lemah, peteng nyemak gaé. Sing ngerti nang bedik nang Iluh nah. Tak nyakan ke sing bisa. Ring ngudiang nah. Ngudiang men, Bu. Ya nak mula sing bisa nguda. Beli bajang sing tain nguda. Nak émék yang gén mak gaé, nyakan. Mesti yang jakané ya nak meli nasi. Da patuh nu umah bajang. Wak suba tua, muruk nak nyemak gaé, éngkén ya nak, ah. Milu bener barang kéto. Da iba ga kanggo. Bangun tengai. Anak sing tain idang bangun semeng, Bu. Muruk nak iba nak, ah. Mat bané ngorin. Kéné ngorin sing, kéto orin sing, iba ga maurus padidi. Eh, ada telepon sana. Lu nelpon dulu, lu nah. Ini panak nelpon nak udah nah. Halo. Nah. Yé, nak éngkén lo nelpon, nak éngkén ya, nak éngkén. Hah? Éngkén. Yang dot mulih, Mék. Iya, di nak mulih, nak éngkén. Mara ke nganten bulan lagi mulih, nak ngudiang, nak ngudiang. Nah, nak ba orin ya, Mék, ba éngkén, éngkén. Nak sing kuat dini, Mék. Ya nak sing bisa nguda dini, Mék. Terus ya opak dini jak matua. Oh, lo opak né. Opak ulian apa? Ba orin apa, Mék? Opak ulian apa? Nak engkén ada, nak engkén? Hah? Nyakan yang sing bisa, Mék. Makanya yang di kamar gén yang ngoyong. Tujuh hari yang ke sisi. Pokoknya dot mulih, Mék. Sing dadi kéto, jeg ulah aluh nagih mulih, ha. Eh, wak suba ngantén, bisang-bisang raga ditu, nah. Engkén jeg patutné nak ditu. Sing dadi angon kena padidi, ya. Da bisa ngambul gén, Mang. Nak matua to ngopak to nak biasa, nak ngajin adané to, ngorin men benehné, pang bisa bena, Mang. Pelajin-pelajin raga ditu. Terus jani yang engkén men, Mék? Nah, kudiang mena. Kan Emék ba sesai ngorin luh pidan ke senu bajang, ah. Engkén Emék ngorin iluh. Melajah bena nyakan, melajah matetanding, melajah majait. Men engkén luh, luh kan sing nyak orin Emék, ah. Jani kéngkén jani nénén, ah. Terus jani yang engkén men? Harus terima luh, wak bejuang, wak bedadi nak ditu. Da cara nak cenik, apa dik ngambul, bedik-bedik ngambul gén. Pelajin-pelajin raga ditu, pang bisa bena ngudiang ja nak ditu, pang bisa bena nah. Matiang HP nénén. Ah, pang bo. Jak senelpon ya bin. Gampang nih. Akah ini. Nyam ya. Pakah. Aduh, minyaknya sana. Aduh, pang mana? Yah, nyakan nih belum. Katok nasiné. Pakah. Yé. Oh, boleh, Bu, ah. Hah? Engkén rasanya, Bu. Nah, enak. Enak. Nah, kangguang nah, Bu, nah. Nah. Nah, nah, Bu, yang kemanjus selalu. Pakah. Eh, Gus. Nggih, Mek. Tuh, masak. Pakah jan. Tuh, masak. Nah, kanggoang lu, Mek, né mara melajah. Kanggoang malu bakat pakehan, Dik. Boja kanggoang, ah. Yén sing daar, pedalem. Yén daar, pakeh. Nah, kanggoang-kanggoang gén ja malu, nak mara melajah, nah, pakehan bedik, kanggoang malu. Karena kan dorian sambil ngading-adingin tuh. Nah,